Bienvenidos a la música de tu vida. Hoy nos subimos al auto, ajustamos los espejos y encendemos el motor para un recorrido musical que hará que cada kilómetro valga la pena. No importa si vas solo, con amigos o con el perro ladrando en el asiento trasero. Este playlist te acompañará en el camino, así que ponte cómodo, baja las ventanillas y prepárate, porque hoy en la música de tu vida tenemos un especial con canciones perfectas para un viaje por carretera. No se despeguen, comenzamos. Friday night, I walk alone. I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. Oh no, see you walking around like it's a funeral. You change your mind like a girl changes clothes. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Antes de arrancar, gracias por estar aquí y por apoyar el canal. Yo soy el Tata Tiu, su copiloto de confianza en esta travesía sonora, y hoy haremos paradas estratégicas en 10 canciones que me han acompañado en incontables viajes. Desde himnos pop hasta clásicos del rock, este playlist hará que hasta el tráfico se sienta menos insoportable. Arrancamos con la primera parada. Vámonos con el tema número 1 de este playlist de canciones especiales para carretera, aquí en la música de tu vida. Capital City se irrumpió en 2011 con este himno optimista que mezcla synth pop y trompetazos pegajosos. El dúo formado por Ryan Merchant y Sebo Simonian pasó de hacer jingles publicitarios a dominar las listas con este hit que llegó a Top 10 Billboard Hot 100 y fue certificado multiplatino en varios países. La canción es prácticamente un abrazo en forma de música. Habla de enfrentar tiempos difíciles con alguien de tu lado, prometiendo que pase lo que pase, todo estará bien. La melodía bailable y el coro pegajoso la convierten en un himno para comerciales, películas y, por supuesto, viajes interminables por carretera. Si algo tiene Safe and Sound es que hace que hasta el coche más destartalado se sienta como un convertible de lujo, ideal para ponerla cuando el sol empieza a bajar y te invade esa sensación de libertad que solo la carretera te da. Muy buena canción para escuchar en esos viajes interminables. Vámonos con el tema número 2 en este playlist de canciones para carretera, aquí en la música de tu vida. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Ed Sheeran es el típico tipo de compinta de amigo buena onda que sin querer termina dominando todas las listas de reproducción. En 2017, Shape of You arrasó con el Billboard Hot 100, manteniéndose en el puesto número 1 durante 12 semanas consecutivas. El tema se convirtió en la canción más reproducida en Spotify y, por si fuera poco, ganó un Grammy a Mejor Interpretación Pop Solista. Siendo honestos, Shape of You no es la canción más profunda que ha escrito Sheeran,
pero su ritmo pegajoso y su letra sobre una relación que empieza en un bar con un par de tragos han hecho que sea infaltable en cualquier playlist. Es un tema pop con influencias tropicales y un beat que hace que sin darte cuenta estés golpeando el volante al ritmo de la canción. Para un viaje por carretera es perfecta para ese tramo donde el tráfico se pone tedioso y necesitas algo que te mantenga entretenido. Claro, hasta que la has escuchado tantas veces que empiezas a considerar aventar el celular por la ventana. La verdad es que es muy buen tema, a mí no me aburre. Efectivamente no es de lo mejor de Sheeran, pero es muy buena. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de música para la carretera, aquí en La Música de tu Vida. Welcome to my life. Otro temazo, esta vez de Simple Plan, que es esa banda que aunque haya superado la adolescencia, hace décadas todavía logra despertar tu emo interior. En 2004, cuando lanzaron Welcome to My Life, la canción se convirtió en el himno de los que sentían que el mundo estaba en su contra. Aunque nunca llegó al primer puesto en el Billboard Hot 100, sí se colocó en el top 10 en varios países y se convirtió en un clásico del pop punk. La letra es básicamente un monólogo melodramático sobre sentirse incomprendido y atrapado en una vida miserable. Vamos, es el soundtrack perfecto para esos momentos en los que el tráfico es un infierno y sientes que jamás vas a llegar a tu destino. Con sus guitarras melancólicas y el lamento inconfundible de Pierre Bouvier, esta rola puede hacerte recordar todas las injusticias de la vida, como cuando la gasolinera te cobra de más o cuando el Waze decide llevarte por una ruta más larga. Ideal para gritarla a todo pulmón mientras manejas en una carretera desierta, o al menos hasta que alguien en el coche te pida que pongas algo menos deprimente. Bueno, no sé si sea deprimente, pero a mí me gusta mucho, es muy buena. Y sí, tiene una letra medio cortavenas, pero a mí me entretiene mucho cuando voy en carretera. Vámonos al siguiente tema de este playlist de canciones para la carretera, aquí en La Música de tu Vida. Si hay una banda que encapsula la inmadurez y la diversión sin sentido es Blink-182. En 1999, What's My Age Again se convirtió en el himno de todos los que se niegan a crecer. Aunque nunca alcanzó el primer puesto en las listas, sí catapultó a Blink-182 a la cima del pop punk y los convirtió en la voz de una generación que prefiere hacer bromas tontas en lugar de pagar impuestos. La letra es prácticamente un manual de cómo arruinar una relación por actuar como un adolescente eterno, desde prender la televisión en medio de una cita hasta correr desnudo por la calle, que también es el concepto del video. La canción es una oda al desmadre sin consecuencias. Es el tema perfecto para cuando llevas horas manejando y te empieza a entrar esa necesidad de hacer algo estúpido, como pisarle de más en una curva o empezar a gritarle a los otros conductores. Pongámoslo así. Si Welcome to My Life es para los que se sienten víctimas del universo, What's My Age Again es para los que simplemente se ríen del caos, hasta que les llega la factura de la grúa. Pues bueno, sí, la verdad es que sí me hace recordar mi adolescencia y es más, todavía me doy mis escapadas de mi edad y pienso en Blink-182 con este gran tema. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de canciones para la carretera aquí en La Música de tu Vida. So call me maybe. It's hard to look right at you, baby. Pocas canciones han sido tan pegajosas y omnipresentes como Call Me Maybe. En 2012, Carly Rae Jepsen nos regaló este himno del enamoramiento instantáneo y la torpeza romántica. La canción alcanzó el número 1 en más de 15 países y fue imposible escapar de ella. Sonaba en la radio, en los centros comerciales y hasta en la ducha de los que negaban gustarles. Hasta los mismísimos Obama y Justin Bieber hicieron su versión del tema, porque aparentemente nadie estaba a salvo de su ritmo infeccioso. La letra básicamente es una historia de amor en su etapa más ridícula. Ves a alguien, te enamoras en un microsegundo y en lugar de actuar como un ser humano funcional, le pasas el número con la desesperación de quien está a punto de perder el último tamal de la tienda. Es el soundtrack perfecto para esos viajes largos donde después de tantas horas en la carretera empiezas a pensar que el de la gasolinera era tu alma gemela. Call Me Maybe es ese tipo de canción que odias admitir que te gusta, pero que inevitablemente terminas cantando a grito, no importa qué tan rudo o sofisticado seas. Cuando suena, las probabilidades de que levantes el teléfono invisible y cantes So Call Me Maybe
son del 99.9%. Es que es muy entretenida y el video está muy bueno. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Call Me Baby, aquí en la música de tu vida. Well, tell her that I miss our little talks. Islandia nos ha dado muchas cosas, paisajes de otro mundo, Björk y este temazo de Of Monster and Men. Little Talk salió en 2011 y con su aire folk pop y su estribillo coreable se convirtió en una de esas canciones que te obligan a dar golpecitos en el volante mientras manejas. Fue un éxito rotundo, metiéndose en los primeros lugares en las listas de todo el mundo y convirtiendo a la banda en embajadores del folk con espíritu de estadio. La letra es un intercambio entre dos voces, una conversación entre un fantasma y su pareja que quedó en este mundo. Mientras uno habla de lo solitario que es el otro lado, la otra voz trata de mantenerse fuerte. Y sí, puede sonar deprimente, pero la producción con sus trompetas y su ritmo animado logra desafiarle el drama con un aire casi festivo. Es como si alguien hiciera una canción sobre el apocalipsis y la llenara de ukuleles. Ideal para un viaje largo, Little Talks es una de esas canciones que empiezan con calma, pero que con el estribillo te hacen querer subir el volumen y cantar como si fuera parte de un festival en medio de la nada. Un himno para los viajeros que no deben ponerse existenciales entre una gasolinera y la siguiente parada para ir al baño. Otro gran tema, la verdad es que a mí me gusta mucho y recuerden que si no han visto el video completo pueden irlo a ver a los playlists, allá se los voy a dejar como siempre completito. Pero antes vámonos con el siguiente tema de este playlist de Música para la Carretera, aquí en la música de tu vida. Cuando Joe Jonas se separó de los Jonas Brothers y forma The NCT, nadie esperaba que nos regalara un himno de fiesta absurdo pero pegajoso. Cake by the Ocean, lanzada en 2015, fue un éxito instantáneo, escalando las listas de popularidad y sonando en cada antro, boda y TikTok que existía. La canción alcanzó el top 10 en el Billboard Hot 100 y demostró que Joe tenía suficiente carisma para brillar sin sus hermanos. La letra es un completo desvarío con referencia a un pastel junto al océano, que en realidad es una confusión del productor sueco Madman y Robin, con la expresión Sex on the Beach. Básicamente es una metáfora mal entendida convertida en una canción pop, pero ¿quién necesita que una letra tenga sentido cuando el ritmo te hace querer salir del coche y bailar en la carretera? Si tu road trip necesita un subidón de energía y un montón de desenfreno ridículo, esta canción es la indicada. Con su vibra funky y su guitarra contagiosa, Cake by the Ocean es para ese tramo del viaje donde todos en el auto empiezan a hacer el ridículo y nadie, absolutamente nadie se avergüenza de ello. Así es que pónganla si están aburridos, hagan el ridículo, vale la pena de repente en un viaje largo para quitar el aburrimiento. Pues bueno, vámonos con el siguiente tema de este playlist de Música para la Carretera, aquí en la música de tu vida. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted. Otro temazo. The Kid Laroi es uno de esos artistas que de repente aparecen y parecen estar en todos lados. En 2021, junto con Justin Bieber, nos entregó Stay, un éxito instantáneo que se apoderó del número 1 en el Billboard Hot 100 y se convirtió en una de las canciones más escuchadas del año. No es para menos, la mezcla de synth pop con beats rápidos y un estribillo pegajoso la hacen perfecta para cantar a gritos con la ventana del coche abajo. La letra es el clásico drama de un amor problemático, con un protagonista rogando que su pareja no lo deje, a pesar de que sabe que la va a seguir regando. Bieber, por supuesto, entra con su sello característico de soy tóxico, pero me amas. Y el resultado es una canción que, aunque no innova demasiado, tiene un ritmo adictivo, es de esas canciones que ponen de buen humor, aunque estés cantando sobre una relación desastrosa. Si tu road trip necesita un momento de intensidad adolescente y un coro que todos en el auto puedan gritar sin desafinar demasiado, Stay es la canción ideal. Eso sí, no garantizamos que al final del viaje te la sepas de memoria, porque es muy pegajosa. No es de las mejores canciones que he escuchado en mi vida, pero es muy adictiva. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de Música para la Carretera, aquí en la música de tu vida.
Katy Perry sin duda es la reina de los himnos pegajosos y Hot and Cold no es la excepción. Lanzada en 2008, esta joya del pop alcanzó el número 3 en el Billboard Hot 100 y nos dejó con un coro que aún hoy sigue atormentando a cualquiera que se atreva a tararearlo. Con su energía explosiva y su ritmo frenético, es perfecta para cuando el cansancio empieza a hacer estragos en el viaje y necesitas algo que te despierte sin recurrir a litros de café. La letra es básicamente un manual de cómo identificar a una persona bipolar en una relación. Un día te ama, al otro día te odia, un día dice sí, al otro día dice no, en fin, un drama digno de telenovela pero con una producción pop rock que hace que en lugar de llorar termines gritando el coro como si fuera un exorcismo. Perry se luce con una interpretación llena de actitud, dejando claro que no está para perder el tiempo con alguien indeciso. Si tu camino necesita una inyección de adrenalina o si alguien en el auto está indeciso sobre dónde parar a comer, Hot and Cold es la banda sonora perfecta para acompañar el debate. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de música para la carretera aquí en La Música de tu Vida. Life is a highway, I wanna ride it all night long. Pues bueno, ya con este tema casi vamos a terminar el programa del día de hoy y es de Rascal Flatts. Es una de esas bandas country pop que lograron colarse en la cultura pop sin que nadie se diera cuenta. Su versión de Life is a Highway se convirtió en un himno gracias a su aparición en la película Cars de Disney en 2006. Aunque la canción original es de Tom Cochrane de 1991, fue la versión de Rascal Flatts la que se llevó el reconocimiento mundial, alcanzando el top 10 en varias listas y asegurando su lugar en cada playlist de un viaje medianamente decente. La letra es básicamente un cliché sobre cómo la vida es como una carretera, larga, llena de giros inesperados y con baches que te sacuden el alma. Pero ¿qué importa? El ritmo es tan contagioso que hace que cualquier carretera aburrida parezca la Ruta 66 en una tarde soleada. El tipo de canciones que te obliga a golpear el volante al ritmo del coro y hacer coros improvisados con los pasajeros. Si hay una canción que cierra con broche de oro este playlist, es esta, ideal para que ese momento en el que ya estás cansado pero aún te quedan kilómetros por recorrer, así que súbele el volumen, pise el acelerador, con precaución obviamente, y que siga la carretera. Y así cerramos este viaje musical. Si te gustó el recorrido, no olvides suscribirte, dejar un like y si quieres apoyar el canal, dame un super gracias o conviértete en miembro de este programa. Yo con esto me despido, pero antes les recuerdo, denle like, suscríbanse, compartan, ayúdenme a hacer de este esfuerzo para recuperar la música viral. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu. Adiós.